بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 530. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki le Prophète صلى الله عليه وسلم finn dir: لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله تعالى وليس في وجهه مزعة لحم. Enn dimoun parmi zot, li kontign demande, li res demande mem. Demande, savedir demann dunya, ouswa li demann lasarite, ouswa li demann bann faver. Donk, li kontign demande mem, li kontign demande mem, ziska ki li zwenn Allah. Zwenn Allah, savedir li finn fer wafat, li finn mor, apre li finn al rann kont. Ena bann lezot riwayat mansione, ziska ki li prezant devan Allah, Yawmul Qiyamah. Li zwenn Allah, li prezant devan Allah, alor ki dan so figir pa'nn res nanye dan laser, pa'nn res okenn bout laser. Enn dimoun so figir, li konstitie de laser. Sa dimoun la, dan so figir, pa'nn res nanye. Savedir plizier kiksoz. Savedir, premierman, kan enn dimoun pe demande, li pe rezet so dignite, li pe diminie so dignite. Li kontign demande, li kontign demande, ziska finalman li lev devan Allah san dignite. Ouswa, kan li pe demande, li pe azir kontrerman a seki Rasoul صلى الله عليه وسلم finn ansegne. Sirtou si li pe demande takathuran, kouma nou pou trouve apre, koumadir, zis pou ogmant seki li ena, so dibien dan dunya. Alor, sa dimoun la, kan li pe fer enn fason kontrer a lansegnman Rasoul صلى الله عليه وسلم, e kan li pou prezant devan Allah, kouma koze, ki figir li pou montre? Donk, li pou nepli ena figir pou montre. Li pou ena zis enn skelet pou li montre. Donk, sa hadis la pou montre nou, Rasoul صلى الله عليه وسلم, ki kantite li pa kontan kan dimoun al demande e kan dimoun kontign demande. Alor, se pa labitid enn mousalman pou toultan kontign demann bann lezot. Nou pran prosin hadis, hadis 531, 531. وعنه رضي الله عنه, raporte touzour par Sayyidina Ibn Umar رضي الله عنهما. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو على المنبر. Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn dir alor ki li lor minbar, donk li pe adres bann sahaba, وذكر الصدقة والتعفف عن المسألة. E kan li ti lor minbar la, li pe mansionn as-sadaqa, donk li pe explik bann sahaba lor as-sadaqa. Sadaqa, savedir donn lasarite, donk li pe ankouraz, toultan nou kone li finn ankouraz, ena enormeman hadis lor sadaqa, ki kantite verti ena ladan sadaqa. E anmemtan, at-ta'affuf anil mas'ala. At-ta'affuf, kouma mo deza explik zot, se lefe ki enn dimoun li pa al demande, mem si li pena, li fer sabar, li an mank, li fer sabar, li dan le bezwin, li fer sabar, li pa al demande selman. Li res kot li ete, li pa al demande. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم ti pe exort bann sahaba ver sa de gran kiksoz la, sadaqa avek at-ta'affuf. E lerla, li dir ladan, اليد العليا خير من اليد السفلى. Enn expresion ki nou trouve ankor dan bann lezot hadis, notaman dan hadis Hakim ibn Hizam, Hakim ibn Hizam رضي الله عنه, li dir, اليد العليا, lame ki lao, خير من اليد السفلى, li meyer ki lame ki anba. Lerla limem, Rasoul صلى الله عليه وسلم, li explike ki ete sa lame lao, lame anba. Li dir, واليد العليا هي المنفقة. Sa lame ki lao la, se sa lame ki pe done, ki pe depanse la. والسفلى هي السائلة, e sa lame ki anba la, se lame dimoun ki pe demande. Pena nanye pli kler ki sa, kan enn dimoun li pran, li done, li meyer ki enn dimoun li resevwar ouswa li demande. Alor, nou pran prosin hadis, hadis 532. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, من سأل الناس تكثرا. Selwi ki dimann dimoun takathuran, ki vedir, savedir li, pou li ogmant seki li deza ena. Takathuran, savedir dan bann dibien dunya. Alor, ena plizier kalite rezon ki amenn bann dimoun ver demande. Ena dimoun, li dan enn povrete extrem, li dan enn nesesite extrem. Lerla, li al demande. Me ena dimoun, non, ki li fer? Li demande, mem ki li deza ena, ki fer pou li demann, pou li ogmant lor seki li ena. Donk, finalman, sa finn vinn enn labitid. E sa, nou kone, ena boukou senario kot nou kapav dekrir sa kalite kiksoz la. Right? Enn dimoun, li deza ena, li pa dan nesesite, me li al demande. Alor, selwi ki fer sa, fa innama yas'alu jamra. Sa dimoun la, ki li pe fer? Li pe demann enn labrez. Jamr vedir enn labrez. Enn labrez ki so, ki ankor rouz. Alor, kan li pe demann sa, dimoun la pe donn li sa, koumadir li pe gagn labrez dan so lame. Ki vedir sa? Vedir ki sa, li pe montre pinision Yawmul Qiyamah. Parey kouma sa dimoun dan sa premie hadis la, li, li pe vini avek enn vizaz ki pena laser ditou ladan. Donk, imazinn so leta imilie devan Allah subhanahu wa ta'ala. Koumadir, li pena figir pou montre. E isi, sa dimoun la, li pe pran labrez, savedir li pe prepar li pou dife lanfer. Sa labrez la, li pe reprezant lanfer. Li pe reprezant lapinision. Li pe reprezant Allah subhanahu wa ta'ala pa satisfe avek li, pa kontan avek li. Anmemtan, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, li pe montre ki sa kiksoz la, mo pa dakor avek sa, mo pa anvi zot fer sa, pa fer li, parski ena labrez lanfer ladan. Alor, selwi ki pe dimann sa, alor, ki li pe fer? Li pe dimann labrez lanfer. Falyastaqilla aw liyastakthir. Alor, ki li gete limem, li pou pran tigit ladan, ouswa li pou pran boukou ladan. Sa, se enn expresion pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, be, gete zot mem. Ki zot pou fer? Ala mo finn met tou kiksoz kler devan zot la, gete zot mem, zot pou kontign demande, ouswa zot pou aret demande? Zot kontign demande, zot pou kontign ogmant sa labrez la. Si zot diminie, li pou diminie. Donk, gete zot mem, ouswa zot kontigne, ouswa zot arete. Alor, sa bann hadis la, li montre nou ki kantite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa kontan kan dimoun al demande. Alor, li bon nou devlop enn reflex dan nou. Ena fwa, nou pa pou demann larzan, nou pa pou al demann sarite, me ena fwa, petet nou depann lor seki lezot dimoun fer. Koumadir nou take it for granted. Entel pou fer sa pou mwa, lot tel pou fer sa pou mwa. Alor toultan, alhamdulillah, toultan nou finn antoure avek bann dimoun ki toultan pran nou kont. Nou koumans par nou mama, bann lezot manm dan nou fami. Ena madam lakaz ki li pou fer sa pou mwa, li pou fer sa pou mwa. Donk, toultan nou ena enn tandans pou fie lor la. Nou bizin aret nou enn ti moman, nou poz kestion, be tou sa bann dimoun la, seki zot pe fer pou mwa, eski zot oblize fer sa? Ena zot fer san mo'nn demande, alhamdulillah, Allah pou rekonpans zot. Me ena fwa mo demande, e mo demande avek enn vilin manier. Amenn sa ta. Mo pe atann mem, to pa pe amene mem, kan to pou fer sa? Si so duty sa, li bon, me selman ena fwa, bien souvan, pa so duty sa, li pe rann mwa enn servis la, selman mo'nn telman take it for granted ki mo pa realize ki finalman mo pe fer enn demann a sa dimoun la e posibleman mo pe met li dan difikilte. Nou ti trouve yer, bann sahaba, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir zot kiksoz, ki zot inn fer? Zot lor samo, lor seval, zot kravas tonbe. Zot pa pou dir entel, rann mwa enn servis, ramas sa pou mwa. Sa osi zot pa pou dir. Zot pou desann, zot pou ramas li zot mem. Apre seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir zot. Alor nou, nou an prezans de tou sa bann parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor li bon nou get enn kou, kan nou pe demann dimoun fer kiksoz pou nou, kan nou pe demann dimoun kiksoz, eski nou pe met zot dan difikilte? Alor la, nou vinn lor enn eleman de akhlaq ki malerezman boukou dimoun pena, boukou dimoun la, li inklir nou isi ladan, seki bien souvan nou met bann presion lor dimoun, petet inkonsiaman, san niyat, nou pa pe realize ki nou pe donn dimoun difikilte. Kan nou pe dir enn dimoun, "Fer sa pou mwa," ouswa kan nou pe atann ki li fer sa pou mwa, pou li vinn enn labitid, alor nou pe donn dimoun la difikilte. Bien souvan, nou bizin asize, nou arete, nou pans nou relasion avek bann dimoun. Entel, be, eski mo pa pe donn li difikilte dan tel, tel, tel fason? Alor, sa takathuran la, petet, li pa neseserman takathuran, li pe ramas larzan, me li kapav takathuran dan konfor. Mo finn abitie, mo'nn asize tel zour, toulezour, mo gagn mo dite, mo gagn tel, tel zafer. Sa lot dimoun ki pe donn mwa sa la, li bien, li pa bien, li dan difikilte, li bizin gagn, li bizin amenn sa la. Sinon, li pou kriye la. Sinon, mo pou fer bann remark la. Si enn tigit fad, enn tigit sale, pou ena problem la. Si tel ler manze pa'nn pare, be eski mo pa pe realize sa lot dimoun la pa so duty sa? Petet mo pe donn li enn difikilte. Alor, nou repans sa. Mo pa pe dir bizin drastikman sanz tou bann labitid, petet ena sertin bizin sanze, me selman li bon nou asize, nou repans sa, nou relasion avek bann lezot dimoun. Eski nou pe donn zot difikilte par bann demann? Ena bann demann ki pa toultan formile par labous, ena bann demann li sou-antandi, petet li inplik sa. Petet ena fwa nou bizin ale al ver dimoun la, dir, "Be les li, pa fer nanye, les mo fer sa bout la. Les li azordi." Ouswa petet remersie li pou seki li'nn fer. Sa bann ti kiksoz la ki fer enn gran diferans. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn kalite lavi ki nou pa bizin al demann personn. Nou pa vinn dan tel sitiasion kot nou pou depann lor dimoun, nou pou bizin al demann dimoun. E nou, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn kalite grander dam ki zame nou met presion, zame nou met difikilte lor dimoun. E ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn bann akhlaq ki nou pa met difikilte, nou pa vinn enn fardo lor dimoun, me okontrer, nou vinn enn mwayin pou soulaz bann dimoun, e ki Allah subhanahu wa ta'ala iliminn nou avek bann akhlaq ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.